Let's do it. Extra fantastique. Experimentos. Instrucciones para cuando se estropea la lavadora. Revisa para asegurarte que el botón del ciclo de lavado ha sido presionado hasta el fondo. Puede ser que se necesite reemplazar. Primero, debes examinar el botón para asegurarte de que está recibiendo combustibles y que no esté gastado. Desconecta la unidad. Examina si el interruptor de selección está descompuesto. Retíralo de la lavadora. La mayoría de interruptores están asegurados con algunos tornillos. Quítalos. Después, retira los cables de cada terminal uno por uno. Cada uno de los cables de las terminales serán agrupados en pares, un grupo por cada botón. Quita el arnés de cables que guía del primer interruptor con un par de pinzas. Coloca el ohmmeter a una escala de RX1 para medir la resistencia. Toca las puntas metálicas de los cables juntos y ajusta el ohmmeter a 0 mediante el ajuste de la rueda. Prueba un botón cada vez. Quita los cables del arnés y presiona el botón del interruptor. El ohmmeter debe ir hasta el infinito. Vuelve a colocar el arnés de cables y pasa al siguiente. Si las lecturas no son precisas o varían, es probable que el interruptor esté mal y necesite ser reemplazado. Desatornilla el interruptor de selección de la lavadora. Necesitarás desatornillarlo en la puerta de la máquina. Remueve el arnés de cables de cada terminal, uno por cada botón. Toma los cables y adjúntalos a las terminales del nuevo interruptor. Asegura el interruptor con tornillos y conecta la máquina.